Muy buenas noches, hermanos. Por la gracia de Dios, nuevamente estamos aquí para poder escuchar la palabra, para poder cantar también sus alabanzas. Dios nos permite muchas cosas en este tiempo para poder escuchar, para poder entender su palabra. Solamente debemos oír, ¿no? Estar prestos a cada momento, ¿no? Dios nos permite mediante la iglesia, ¿no? En la mañana, en la tarde, en la noche, realmente debemos estar atentos, ¿no? En la mañana nos podemos estar con la hora piadosa, ¿no? Los miércoles también tenemos el culto de oración. Y en la semana también tenemos la reunión de casados, de casadas, el culto de la mañana a las 10, ¿no? Y el culto de la tarde a las 3 el domingo, ¿no? Realmente es una gracia la cual Dios nos permite. En este tiempo también estamos en semana de oración hasta mañana, ¿no? Para también Dios nos permita el poder asistir. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 122. Himno 122, Toda mi alegría. Del himnario nuevo, por favor. El amor que me da Cristo no tiene comparación. Mi Señor es verdadero, bueno y lleno de piedad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. El amor de Jesucristo es mi eterna salvación. Hizo todos mis pecados blancos como la nieve. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. La mano de Jesucristo cada día me guía. Su poder es mi reposo, Él es todo para mí. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Alabo a Jesucristo, fuente de agua viva. Loaré al Rey de gloria por toda la eternidad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Realmente en Cristo podemos ser felices en el corazón, en nuestra vida. Él nos da la paz, la seguridad para poder seguir avanzando. ¿Cuántas situaciones vienen a nuestra vida? ¿Cuántos problemas? Y estando solos no lo podemos resolver. Siempre vamos a tener queja, siempre vamos a tener situación. Pero cuando nos agarramos de Él, realmente todo pasa. Todo pasa como la niebla, dice, ¿no? Realmente es muy importante y necesario el poder sujetarnos de Él, sujetarnos de su palabra. Este tiempo también tenemos, ¿no? Para poder trasladarnos. Ya se va a firmar, ¿no? El día 12 y el día 13 vamos a trasladarnos de lugar, ¿no? También Dios ponga en los corazones, ¿no? Para que cada uno de los hermanos pueda tener el corazón dispuesto para poder servir en ese tiempo. No solamente con fuerza, sino también hablando, conversando. Eso es también parte de vivir en comunión, ¿no? Estar los hermanos juntos. y poder avanzar. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 123. Himno 123, Oh, sin Él no puedo vivir. La paz verdadera en mi corazón, nunca nadie la pueda quitar. En mi corazón el Señor es Salvador, oh, sin Él no puedo vivir. Oh, sin Él no puedo vivir. El Señor es quien me salvó. No hay paz en el mundo sin Cristo. Oh, sin Él no puedo vivir. En el mundo no hay paz, hay dolor, y la gente vive con temor. Hasta que regrese el Señor de paz, la guerra no terminará. Oh, sin Él no puedo vivir. El Señor es quien me salvó. No hay paz en el mundo sin Cristo. Oh, sin Él no puedo vivir. Al recibir la salvación, muchos podemos decir, ¿no? Soy justo, santo y perfecto por la sangre de Jesucristo. También nos dice, ¿no? Ya no vivo yo, mas Cristo vive en mí. Y realmente las obras que se hacen, cómo avanzamos, es porque Él camina delante de nosotros. Él nos guía, Él nos pone su corazón para poder seguir avanzando. Solamente debemos creer, ¿no? Que Él hará todo, que Él murió en la cruz por nuestros pecados, derramando hasta la última gota para que nosotros seamos salvos. Vamos a seguir alabando al Señor, vamos a cantar el himno 124. Himno 124, Cuando conocí a mi Salvador. Mi corazón estaba triste, en vanidad y soledad. Vivía solo para gloria y todo fue un gran dolor. Un día conocí a Cristo, mi querido Salvador. La tristeza de mi corazón se ha ido y feliz estoy. Mi corazón se burlaba antes de los creyentes en Jesús. Toda mi esperanza se fue al no cumplirse mis sueños. Un día conocí a Cristo, mi querido Salvador. La tristeza de mi corazón se ha ido y soy feliz. Pasé muchos años siguiendo los deseos de la carne. Mi corazón vacío estaba, nada lo podrá llenar. Un día conocí hacia Cristo, mi querido Salvador. La tristeza de mi corazón se ha ido y feliz estoy. Un himno muy hermoso, ¿no? Un día conocí a Cristo, mi querido Salvador. La tristeza de mi corazón se ha ido y feliz estoy. Es lo que decía el coro, ¿no? ¿Cuántos estamos felices este tiempo? Situación por situación, sin importar lo que pasemos, ¿no? Podemos ser felices, confiando en que Él va a trabajar por nosotros, Él va a hacer las cosas. Como dice en la palabra, ¿no? Y fue la tarde y la mañana, dice. En la tarde muchas aflicciones, muchas situaciones pueden venir a nuestro corazón, pero es justo en el momento en el que Dios trabaja. Y para nosotros, en la mañana llega, ¿no?, la esperanza. Ya no son los días del hombre, ¿no?, sino los días de Dios los que nos guían. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 126. Nadie entiende como Cristo. Nadie entiende como Cristo, es mi amigo sin igual. En el trono de la gracia, Jesús espera por mí. Nadie entiende como Cristo cuando llega oscuridad. Nadie es más cercano que Cristo. Dejo mi vida en Él. Nadie entiende como Cristo mi corazón. Con dulce voz me llama para llenarme de paz. Nadie entiende como Cristo cuando llega oscuridad. Nadie es más cercano que Cristo. Dejo mi vida en Él. Nadie entiende como Cristo en momentos de presión. No debo desanimarme, el Señor me cuidará. Nadie entiende como Cristo cuando llega oscuridad. Nadie es más cercano que Cristo. Dejo mi vida en Él. Nadie entiende como Cristo frente a mi debilidad. Aunque cometa errores, Jesús todo cubrirá. Nadie entiende como Cristo cuando llega oscuridad. Nadie es más cercano que Cristo. Dejo mi vida en Él. Solamente Él está cerca de nosotros, ¿no? Él nos agarra, nos lleva, nos carga como sus ovejas, ¿no? Es una gracia que Él haya dado su vida por nosotros. Solamente debemos tener agradecimiento hacia Él, ¿no? Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 130. Cristo vive en mí. Lejos de Dios, un pecador, vivía sin su luz, mas su palabra Cristo vive en mí. Cristo vive en mí. Que sangrante que Cristo viva en mí. Al llegar la luz del Señor, la oscuridad se va, se ilumina mi vida, pues Cristo vive en mí. Cristo vive en mí. Cristo vive en mí. Qué salvación tan grande, que Cristo vive en mí. Como dentro de la semilla vive la hermosa flor, así anhelo estar con él, su espíritu vive en mí. Cristo vive en mí. Cristo vive en mí. Qué salvación tan grande, que Cristo viva en mí. Como Jesús anhelo ser, llena mi corazón, sus palabras guían mi ser, yo Cristo vive en mí. Cristo vive en mí. Cristo vive en mí. Qué salvación tan grande, que Cristo viva en mí. Muchas gracias. Muy buenas noches, hermanos. Esta noche vamos a tener el servicio de oración. Juntos vamos a orar al Señor, también para que Dios nos permita la gracia. Entonces, esta noche, antes de pasar con los testimonios, vamos a orar. Voy a pedir que por favor inclinen sus rostros. Dios Padre, Señor, le damos gracias, Señor, en esta noche por permitirnos participar, Señor, aquí en la iglesia, juntos reunidos, Señor, poder escuchar y orar, Señor. Padre, le pedimos su misericordia, Señor, su gracia. Estamos a días, Señor, para la firma y el traslado, Señor. Padre, estamos agradecidos, Señor, porque en todo este tiempo que hemos estado en este sector, hemos visto, Señor, su obra, su gracia, también en la zona, Señor. Muchos vecinos conocen la iglesia, han escuchado en algún momento, Señor, la palabra, tal vez de lejos, pero aun así, Señor, donde usted nos ha llevado, siempre han habido, Señor, buenos resultados, Señor. Y ahora nos toca ir a otro lugar, Señor, donde estamos seguros, Señor, que también su palabra trabajará, Señor. Padre, esta noche también estamos agradecidos, Señor, porque permite que los hermanos lleguen, Señor. También los hermanos, Señor, que están en camino, pueda apresurar sus pasos, Señor, para que ellos también puedan llegar, Señor. Padre, así como escuchábamos, Señor, el día domingo, podemos pensar, Señor, realmente en nuestro corazón, en lo más profundo, Señor, realmente cuál es el plan, Señor, de usted, Señor, para con nosotros, Señor. Así como en el pueblo, Señor, de Israel, Señor, mandando a estos 12 espías, Señor, por 40 días, Señor, ellos podían ver, Señor, la situación de ese pueblo, la tierra prometida, Señor, donde fluía la leche y la miel. Realmente siempre, Señor, hay dos noticias, Señor. Aunque una parece negativa, la otra parece positiva, pero al final, según su voluntad, también nosotros queremos avanzar, Señor. Confiando, Señor, 100% en su palabra, Señor. No confiando en nuestro pensamiento o tal vez en el porcentaje o alguna otra situación, Señor. Padre, por eso le pedimos su misericordia, su gracia, Señor, que nos pueda dar, Señor, a través de su palabra, a través de su siervo, Señor, tan precioso que día a día nos comparte, Señor. Padre, estamos agradecidos, Señor, en esta noche. También le pedimos por los hermanos que se conectan a través de las redes sociales, a través del Facebook, Jerusalén Radio en Bolivia, Señor. Realmente es una gracia y una gran bendición, Señor, que este evangelio se esté esparciendo, Señor, por diferentes medios. Aún nos falta, Señor, por eso le pedimos su sabiduría, Señor, para poder avanzar y llegar, Señor, hasta el último rincón de nuestro país, Señor. Padre, estamos agradecidos en esta noche, oramos así, en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Esta noche, entre los hermanos, ¿quién desea pasar a testificar, compartir cómo Dios está trabajando en su corazón, cómo Dios le permite hallar su gracia, ¿no?, delante del Señor? Adelante, hermano. Buenas noches, hermanos, nuevamente, ¿no? Este tiempo me siento algo nervioso, no sé, tantas cosas. Pero es como decía el pastor, ¿no? A veces estamos sí, no. Realmente, pastor tocaba mi corazón con eso. Muchas veces yo he sido muy indeciso para avanzar, para hacer las cosas. Pero Dios me muestra, ¿no?, que en Él está su voluntad. Yo desde el campamento de Argentina, ¿no?, podía viajar con mi esposa, ¿no? Aunque nosotros ya habíamos pensado viajar, ¿no?, a Argentina en el campamento cuando era el CLF, y no pudimos por el trabajo. Pero luego de un año, 2 años creo que fue el CLF, ¿no? Y dijimos, no, vamos a viajar, tenemos que viajar. Si no viajamos, no sé qué va a pasar. Pero así planeamos, ¿no? Pensábamos. Con una mentalidad así, mentalizándonos para el viaje, así. Aunque estoy con mi hijito, ¿no? Es un poco difícil porque siempre camina, corre por diferentes lugares. Pero así pensábamos, ¿no? Cuando estábamos para viajar, justo ese tiempo ya mi esposa estaba embarazada. Y ya dijimos, no, no creo que pueda viajar, porque va a tener situación, va a tener dificultad. Ah, ¿qué vamos a hacer, no? Pasaje también estaba muy caro por avión, era más difícil. Y las náuseas de mi esposa, no sé, muy difícil parecía, ¿no? Entonces me dijo, no, tú nomás viaja, decía. Ah, no, yo no puedo viajar, decía. Quiero viajar contigo, ya habíamos pensado, ¿no? No, tú nomás viaja, me decía. Y en eso, ¿no? Ya me había mentalizado otra vez, ¿no? Pensando, yo voy a viajar solo, ¿no? Ah, bueno, voy a estar allá, voy a escuchar, voy a participar, voy a ayudar en lo que Dios permita, voy a hacer esto, como mentalizándome, ¿no? Pero justo el tiempo en que íbamos a viajar, ese mismo día, ¿no? Mi esposa otra vez dice, ¿no? Mirando a una hermana, ¿no? Que estaba viajando con sus dos hijitos y una hermana mayor, ¿no? Ah, si ellas pueden viajar, yo, ¿por qué no puedo viajar? Decía. Entonces ese mismo día dice, ¿no? Ah, vamos a viajar, vamos a ir. Pero ya habías dicho que no, que no vas a viajar, así. Yo peleaba con mi corazón, ¿no? Pero realmente Dios me mostraba mediante mi esposa, ¿no? Dios realmente me ha dado una esposa muy hermosa, muy bella. Realmente es lo mejor que Dios me ha dado, ¿no? Y ella, mediante ella, ¿no? Siempre me dice, vas a ir al culto, vas a cantar, me hace el nudo de la corbata. O sea, yo me siento muy agradecido con el Señor. Y aunque no, muchas veces en mi corazón flaquea, tengo mucha situación o dificultad, pero veo, ¿no? Cómo Dios se va encargando de mi vida, cómo Dios se va encargando de mi ser. Por eso dice, ¿no? Ya no vivo yo, mas Cristo vive en mí. Yo vaya donde vaya, aunque digo, no, no puedo, es difícil para mí. La situación a veces es muy grande, digo. Pero Dios está adelante, Cristo está adelante, ¿no? Él hace las cosas. Aunque yo no sé muchas cosas, me falta totalmente. Pero Dios así también me permite avanzar, ¿no? Por eso estoy muy agradecido con la iglesia, por permitirme estar aquí, para poder alabar, para poder cantar. Y también puedo pedir, ¿no?, que oren por mi vida. También antes, ¿no?, cuando asistía a la iglesia, igual me habían puesto en el coro, ¿no? Yo asistía al coro, pero era mi corazón muy soberbio, muy, muy altivo, así. Cosa de que me dijeron una simple cosa y me salí así. Ay, no me aprecian, no, yo soy así muchas veces pensando, ¿no? Hasta incluso, ¿no?, un día de la madre tenía que estar en la puerta, ¿no? Y decía: "Voy a ir, no voy a ir, ¿qué hago?". Y no fui, ¿no? Y desde ahí ya no vine a la iglesia. Pero pastor decía, ¿no?, la anterior, que Cristo vive en nosotros. Ya no vivo yo, mas vive Cristo en mí. Entonces, Dios pone, ¿no?, a mi esposa, al trabajo a disposición. Todo hace conforme a su voluntad. Yo solamente puedo ver cómo Él trabaja en mi vida. Si yo veo dificultad, Él ve, ¿no?, la esperanza, Él ve más allá, o Él hace las cosas más allá. Por eso debo sostenerme y agarrarme fuertemente, ¿no?, de Él. Y también mi familia, mi hijo, ¿no? Este tiempo también le estoy llevando al dentista, ¿no? Muchas veces soy muy irresponsable y no lo cuido, ¿no? Sus dientecitos están un poco mal. Y viéndolo, ¿no?, ahí llorando, sufriendo, ¿no?, por el dolor. Pero debo ver más que todo que Dios me ama, ¿no? De esa manera. Disculpen, hermano. Pero así es como Dios va trabajando en mi vida ese tiempo. También, como les pedía, ¿no?, puedan orar por mi vida, puedan orar por mis situaciones o lo que esté pasando. Pero yo sé que Dios se va a encargar, ¿sí? Hasta aquí, muchas gracias. Sí, muchas gracias. ¿Alguien más desea compartirnos su testimonio? Adelante, seminarista. Buenas noches, hermanos. Sí, quería compartir mi corazón, ¿no? Porque la verdad es que yo no testifico. No me gusta ver mi rostro en la pantalla y por eso siempre trato de escapar, ¿no? Sí, este tiempo, muy pronto yo voy a dar a luz, ¿no? Entonces, por eso quería agradecer a Dios primeramente. Y he subido, ¿no? 20 kilos, 21 kilos y medio, ¿no? Nunca pensé subir tanto así. Y esta etapa para mí era muy cambiante, ¿no? Porque yo nunca he andado, ¿no?, en el hospital o tener ese cambio, ¿no?, de joven a mujer, ¿no? Y no era tan sencillo para mí, pero yo veía que Dios me quiere bendecir, ¿no? Y me bendijo así, muy rápido. Y por eso, ¿no?, yo quería agradecer a Dios, ¿no? Porque muy pronto así va a llegar el momento, así he compartido también con las hermanas cómo es, ¿no? Yo también no sé, ¿no?, esa experiencia. Y también mi mamá no está acá, ¿no? Y aún yo le pedí que venga, pero ella no puede, ¿no? También tiene sus problemas delante de Dios, así, ¿no? No quiere regresar porque por su vida, ¿no?, de casada también ella le es difícil y no quiere, ¿no?, regresar a Bolivia, ella está en Chile. Y entiendo, ¿no? Pero Dios también me permite a las hermanas, a las evangelistas, a la misionera y a mi esposo, ¿no?, para que estén conmigo, ¿no? Y este tiempo, ¿no?, estamos compartiendo, ¿no?, con el pastor en el seminario la vida de Abraham, ¿no? La vida de Abraham. Abraham fue llamado, ¿no?, a los 75 años y su fe fue establecida después de 25 años, así. Y de verdad pasó mucho tiempo, ¿no?, como para que Abraham pueda establecer la fe en su vida. Y yo también, ¿no? A veces también me pregunto, ¿yo cuándo podré establecer la fe en mi vida? ¿Con cuándo se podrá manifestar, no? Así como Abraham, poder entender, ¿no? El oír. Y anhelo, ¿no? ¿Cuándo será así, no? Y este tiempo, justamente el pastor nos decía, ¿no? Como esta parte llegaba mucho a mi corazón. Nosotros, en la vida de creencia, o bueno, en el seminario, podemos comparar nuestras vidas, ¿no? O tal vez con otras personas, ¿no? Podemos comparar nuestras vidas y mirando la vida de otros ministros, pensamos, ¿no? Ah, yo pasaré por esa etapa así. ¿Cómo haré? ¿Qué haré? Así, ¿no? Así será mi vida. Pero, o sea, por sus errores pensamos que, o por sus dificultades que Dios le permite, pensamos que así vamos a vivir nosotros. Entonces eso nos espera, ¿no? Entonces solamente hay desesperanza. Yo muchas veces pensé así, ¿no? A esa etapa yo la voy a pasar, ¿cómo iré a reaccionar? ¿Qué voy a hacer? Así tengo que hacer, así. O llegará un momento donde yo ya no quiera nada, así, porque va a llegar. Entonces, esto es como esperando esa vida, ¿no? Ah, esa vida pasará en mí, ¿cómo voy a hacer así? Pero había otra parte, ¿no? Que decía, pastor, no vivamos de esa manera, ¿no? Sino vivamos agradeciendo cómo Dios nos permite muchas cosas buenas, ¿no? Dentro del Evangelio, no solamente cosas negativas, sino nosotros siempre tenemos que ver cómo Dios trabajó, cómo Dios me bendijo con la familia, cómo Dios me da muchas cosas así. Si nosotros como cambiamos nuestra manera de ver o agradecer a Dios, entonces podemos vivir otro tipo de vida de creencia, ¿no? No sufriendo o esperando esa vida, sino viviendo con agradecimiento, así. Entonces, de verdad, Abraham estableció su vida de fe después de 25 años, ¿no? Pero Dios nos permite a nosotros, a las personas, en nuestras vidas, el testimonio, los errores, todo, ¿no? Lo que pasa en la vida de cada persona, para saltar ese paso de dolor, ¿no? Para aprender y no caer en eso también, ¿no? Pero muchas veces nuestro corazón solo quiere juzgar la vida de otra persona, ¿no? Ah, ella vive así, así, así. O él vive así, así, así. Entonces, no debo ser así. Simplemente, Dios nos enseña a reconocer que de verdad a través de esa persona yo puedo adelantar un paso más gracias a su vida de creencia, ¿no? Esa parte así como llegaba mucho a mi corazón por la vida de Abraham. Y especialmente, ¿no? Yo también quiero agradecer a Dios, ¿no? Porque yo también nunca pensé tener una familia, ¿no? Sí, a veces dentro del seminario, carnalmente, ¿no? A veces no es cómodo, no porque haya necesidades, sino porque realmente no nos gusta doblegar nuestro ser, ¿no? No nos gusta aceptar, no queremos recibir la guía, sale, ¿no? Nuestro ser. Entonces, por eso muchas veces, por no entender el corazón de Dios, nosotros nos frustramos, sufrimos o nos victimizamos, ¿no? Pero si María Isabel cambia, ¿no? Su corazón, entonces agradece, hasta porque Dios me permite tener un hijo, hasta porque Dios me permite tener un esposo, o estar dentro de la iglesia, que mi corazón esté tan tranquilo, ¿no? Porque afuera, ¿no? En el mundo, yo tengo que llevar mi dificultad, tengo que llevar mi propio peso, tengo que llevar, cargar mi familia, mis hijos, ¿no? Pero la persona que es salva puede dejar todo eso en manos de Dios y descansar. Esa es la verdad, la diferencia entre una persona que tiene a Cristo, que es salva, y la persona que no, ¿no? Porque afuera las personas no tienen donde descansar su dolor, ¿no? Su dificultad, sino que ellos mismos tienen que cargar ese peso, ¿no? Pero nosotros, por haber recibido a Jesucristo, tenemos, ¿no? Aún es difícil, pero tenemos en quien reposar nuestro corazón, que es Jesucristo, ¿no? Un día iremos al cielo, así tenemos gran recompensa. Entonces, este tiempo, ¿no? Que Dios me permite también el embarazo, ¿no? Prontamente dar a luz también. Tengo mucho miedo, ¿no? Al principio tenía, todo este tiempo tenía mucho miedo porque muchas veces yo escuché, ¿no? Muchas cosas acerca de los bebés, no nacen bien, tantas cosas, ¿no? Peor que muchos pensamientos, ¿no? Llegan a mi mente así. Y agradecía también mucho al siervo porque él me daba mucho trabajo, ¿no? Yo pensaba, ¿por qué me da tanto trabajo el pastor? Tanto tengo que, a veces, sí, no es mucho como físicamente, pero hay que pensar, ¿no? A veces quiero echarme, pero, ay, me falta esto, así. No puedo, tengo que estar coordinando, el cerebro tiene que estar pensando, ¿no? Entonces el pastor me decía, agradece a Dios, me decía, misionera, porque te damos mucho trabajo, porque si no, tú vas a estar con tus pensamientos, ¿qué será de mi bebé? ¿Cómo será mi bebé? ¿Dónde estaré? ¿Por qué no tengo esto? Me falta esto, me falta lo otro, no tengo nada, no tengo nada. Entonces, así voy a vivir. Entonces, pero el siervo Dios piensa, ¿no? Diferente para mí, para que yo no viva esa, no caiga en mis pensamientos, ¿no? Porque la dificultad muchas veces ha llegado momentos donde peleaba con mi esposo porque siempre salía cosas negativas de mí. No, no tengo nada, Dios no nos permite nada, o sea, así, ¿no? Pero rápidamente, como podía, mi esposo me decía, ¿por qué no tienes agradecimiento? Por lo menos vamos a tener un bebé, así. Y de verdad cambiaba, ¿no? Todo lo que sale de mi boca, eso es cierto, así. Yo no tengo que vivir con un corazón que no cree en Dios. Aún yo no tengo nada, pero Dios permitirá. Y si es así, está bien, así. Entonces, de verdad llegaba la paz en mi corazón, ¿no? Porque de verdad la situación no es nada cuando hay la palabra, ¿no? Y simplemente puedo vivir este tiempo muy, muy feliz, ¿no? Porque sé que Dios está encaminando mi vida y me bendice, ¿no? Dentro del seminario, sirviendo al evangelio, ¿no? Realmente hay muchos defectos dentro de mí. Yo soy una persona carnal, al igual que todos, ¿no? Soy muy carnal, tengo muchos deseos, tengo muchos pensamientos, o también quiero hacer, o me condeno mucho, ¿no? Por no vivir una vida de creencia supuestamente perfecta para ser digna de Dios, así, ¿no? Porque a veces yo también quiero vivir así. Al principio me esforzaba mucho, ¿no? Porque algún trabajo que me daban, yo pensaba que es por mi capacidad, ¿no? Ah, yo puedo, por eso pastor me da. Ah, porque yo puedo, así. Pero aún estando hasta los 6 meses, ¿no? Yo caminaba, estaba encargada de cocina, iba, yo puedo. Yo siempre miré, no, no hay que descansar, así. Antes era así, ¿no? Un poco más estricto. Y yo me había como traumado, se puede decir, con esa idea. No, tengo que descansar, tengo que hacer, tengo que demostrar que soy fuerte, tengo que demostrar que yo puedo, porque eso significa que Cristo está en mí, así. Así como fuertemente mucho me exigía a mí misma. Pero una vez la hermana Juana, ¿no? Así comentó, un día te darás cuenta que tú no puedes, así, y se fue. Ni siquiera tuvo la comunión conmigo, así no comentó. Ya te darás cuenta, me dice, ¿no? Ahí yo podía entender, descansé en mi corazón, sí, soy una persona de verdad que piensa, que se conoce y que puede salir algo bueno de mí así, o que yo puedo tener una vida de creencia perfecta, o que yo todo lo puedo, ¿no? Pero yo no puedo nada si Cristo no está conmigo, yo no puedo nada si Dios no me ayuda. Pero viví muy equivocada, ¿no? Pensando que mi esfuerzo o que todo lo que hago, eso es porque Cristo está conmigo, así. Pero eso no es nada, ¿no? Yo soy muy, muy débil, sí, puedo estar siempre parada, ¿no? Pero realmente soy débil, ¿no? Si Dios no me da su gracia, no puedo ni tener un hijo, ¿no? Pero Dios está, cuando yo escuché eso lo que ella me dijo, de verdad mi corazón por primera vez descansó, ¿no? Ahora sí puedo echarme tranquila, porque siempre me condenaba. No, no tengo que estar acá, tengo que estar haciendo, porque sí o sí me van a, no sé quién me metió esa idea, pero así fue en mi corazón, ¿no? Misionera, no es así, pero en mi corazón se formó de esta manera, así, porque mucho tiempo tal vez yo vi, ¿no? Así, esto tiene que hacer así, pero yo más bien soy una persona que mucho, mucho hace, ¿no? No descansa en Dios, siempre quiere obrar así. Entonces fue al contrario el trato, ¿no? Descansa, no haga así, pero yo siempre quería esforzarme más así. Este tiempo de embarazo, ¿no? Es muy esencial para la vida de creencia, para mí, ¿no? Porque me hace entender que no puedo nada, ¿no? Sin la ayuda de nadie y especialmente sin la ayuda de Dios. Por primera vez yo podía sentir a mi límite. Yo no puedo así. Si Dios no protege a mi hijo, a mi hija, no puedo. Si Dios no hace crecer, yo tampoco, o sea, no está en mí en hacer crecer en mi vientre a un ser, ¿no? Es de Dios nada más, así. Podía llegar a ese punto de encontrarme con Dios, así. Ahora viene la etapa más difícil, ¿no? Que es el parto, ¿no? No sé, no sé, pero solo sé que es doloroso y estoy orando a Dios también para que sea normal, ¿no? Para no tardar mucho tiempo en reponerme, así, ¿no? Porque es un poco tal vez más difícil. Así, ¿no, hermano? Yo pido su oración también de ustedes para que pueda ser muy rápido y también pueda recuperarme muy rápido, así para avanzar nuevamente así en la iglesia, ¿no? Eso quería compartir, hermanas, muchas gracias. Sí, muchas gracias. Esta noche vamos a escuchar al coro Nueva Alegría, dos presentaciones de los himnarios nuevos, el himno número 81, El Señor es muy precioso, y el himno número 55, Señor de Amor. Entonces, también, ¿no? Voy a pedir a los hermanos que puedan ir apagando sus celulares, esto para no causar interrupciones durante la prédica. Y también, ¿no? A los hermanos que están tal vez en las redes sociales, estar en una posición adecuada junto a su Biblia para escuchar la palabra que es tan importante para nuestro corazón. Amén, hermanos. Entonces, esta noche vamos a recibir, sí, al coro Nueva Alegría con fuertes aplausos. Nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, Él es mi consolador. El Señor me guarda siempre, le alabo sin cesar. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, su sonrisa me da paz. El Señor me fortalece en mi peregrinación. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, en su cruz confío yo. Para ver su santo rostro, dejaré este mundo. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo vida eterna me dio. Señor, mi amor. Sí, muchas gracias, hermanos. Esta noche vamos a invitar a pastor Andrés Lim. Adelante, pastor. Sí, buenas noches, hermanas, hermanos. Sitas, hermanonaka, hermananaka. Jichha hermanoxa Tatitun arupï uñjatañäni, Segunda Reyes qillqatana. 2 Reyes qillqatana, jalja 6, t'aqa 1-t 7-kamawa liyt'añäni. 2 Reyes libron qillqatanxa, jalja 6, t'aqa 1-t 7-kamawa ullararakiñäni. Taqinit katupxta. Ullarapxañäni, mä uruwa profetanakax Eliseor sapxäna: Uñjam, kawkhantix jumampi jaktan ukkhaxa wali jisk'akiwa nanakatakixa. Khithapxitaya Jordán jawiraru, ukatxa sapa mayni nanakax mä jach'a lawanakwa aptanipxäxa mä uta lurañataki sasa. Eliseosti ukharux sänwa: Sarapxamay ukhamaxa sasa. Jupanakatxa maynirix sänwa: Achikt'asimawa nanakamp chikay sarayasipxita sasa. Eliseosti ukatxa sänwa: Ukhama walikiwa, jumanakax chikaw sarä sasa. Ukhatxa Eliseox jupanakamp chikaw Jordán jawirankana saräna. Ukatsti quqanakwa ukampis kunapachati maynix mä quqa k'uchuqasaxa ukkhaxa jach'pachwa uma jalantayäna, ukatxa jach'atwa art'äna: Ay yatichiri, uka hachax mayt'akiwa sasa. Profetasti jiskt'änwa: Kawkharusa jalani sasa. Maynisti: Uñjamaya. Ukatsti Eliseox mä lawa kutsusinwa ukar jaquntäna, ukatxa jawiraru tuysuyañataki. Kamsaskisa, jumanaka 12 uras ukhakam jakupxtati, jakupxtaxaya, qawqha uras paltaski sarañasataki. Aka 12 junio phaxsinxa, jiwasax yaqha urup sarxañänixa. Taqinixay urasipkaraktan. Ja. Sapürupi uraskaraktanxa. Taqiniw juntukipi mä chuymakipi Tatitur mayiskarakstan. Kunjams Tatitu uküruxa, trabajin Tatitu jiwasampi. Nanakax wali kusisitarakiptan, amén. Kuna urasatix nayaxa, kuna urasatix seminarionkaskayätka, uka seminaris María Siwiljam, nax seminarionkaski. Pachpjamakipi mayni sutipampi Marlene, María Siwil, kun pantjasiñjamarakiwa. Mariankach ukham mä sutinkamakiwa, wali ch'amapnatakixa. Naxa janiw pinskayäti, na jisk'askasa. Nakax suxta jilapxarakiyäti. Kamsasas coreanon kunsa, Kunsun. Coreanon mä sapakipi apellidopax, tatapan apellidopaki, janiw taykinkir apapkiti. Coreanonxa apellidotpi nayraqata, ukat sutix qhipataski. Kamsañas Lim Kunsu ukhama. Kunsu. Jilït sullkakamaxa, Chul sata, paynir Im Byung Gil sima. Im Byung Hee, pusiristi Im Byung Wan. Ukat kullakax nayaxa, na mä taykaxax kunjam sawsitanxa. Mayinsa pa mayinsa mint'art'ani. Na kunsa nat sum amtasist sasaw na adoptatati, kawkhat kallitsi nar irpanpachit sasaw sarakiyät nax. Narux janipi sum jawskitanti mamaxax. Nan Kunsu, Punchul, Puñil. Taqpañ artirikut urisinaw nayar jawsaskit. Na kimsa wawanirakitpi. Mä yuqalla, pä imilla. Jilïrixasti, Kunsu, payïristi, sullkasti, Unsu sataraki. Uniru jawsañ muntxa. Kunas mista, Unsu, uka mista. Uni, ukham sasa. Unsu aksankaskiwa, Unsur jawsañ. Uni, Unsu. Sapa ratupi nayax janiw jupat sutipat jawsañ pirkthan uka pantjastwa. Na ukhamakixtwa, nam sum amtasiñ puyrxti. Na waynakayt ukanip wali suman memoriaxa. Ukat pasxasasti, tataxam, mamaxam igualakixtpi aka tiempo pasxi ukatxa. Ukat na jupanakar, jupanakar kunjamäkanti ukham, jupanakar intintirakis. Wawanakanipi intintipkitaniracha. Kunpa, uka seminario, pachpa sutinkamaki, janipi sum amtasiñjamäkiti, yaqha sutpin jawstan. Kuna horasatix nayaxa seminaristaskayät ukhaxa, mä aka wali kusistap jakayätxa. Na amtaschaxa, seminarista wali suma paraísopinïnwa. Janiw jupanakax kuna llakisiñapas utjkiti. Jani, kunjams jupanakax jakaspa jan llakisisa. Jichhasti, na jichhapi amuyasiraktxa. Kunawsix seminarionkayät ukhaxa, janiw isi utjkiti, usun isinitan, kunjams jakasnax. Isinitan. Mä tantjam ukhamaki, janjamaki qullqi utjkiti. Jani jaqix nar respetkituti. Yaqhipax janiw uñkatkarakitus uka tiemposi paraíso sumanpi. Uka tiempo nayaxa mä uruxa pastorawpi jawsapxarakitänxa. Seminaristanaka wali ukupataxa alwat sartaña. Kunastix akan voluntarionaka utjkänwa. Jiwasanakax uka programa, yaqha jawjanakat jutkut jupanakar programapi necesitaptxa. Kunas jiwasan lurañasaxa, jupanakax taqi kun lurapxañapaw. Janipi qunuskañapäkitixa. Jupanaka trabajo, uka María Isabeljam, jupax kuns qunuskasax, kuns luraspax. Jani aka La Paz wali thayawa, janiw hasta thayampi jiwchisasa. Nax janiriw ukasa qillqawayasasa. Kuna ursatix tiemponiski ukaxa, exnoviaxa kun luraskpacha. Kunaymana nak jiwasax lup'iraktan janich, jan walinak. Kunas jiwasan lurawayañasaxa, wali ocupatañasawa. Kunawsatix voluntarionakix purinxa, yaqha markanakat purinipxänxa, kan juntukakapxayätanxa, jupanakatakixa mä programa 5 de la mañana, ukat phisqa willjtat hasta ar chika arumkama. Jupanakax islurapxañapänwa. Jupanakax janiw munapkiti kuna. Janikiris munki, ya, apur saram, sasa. Jupanakax ukat nax sarañaxa, pastora ukham sasa. Phisqa horas jaljtat ukat. Ukat piltantapxarakina, ukat kutt'anisxäna, hora piedad lurapxarakina, hora piedasaxa, ukat desayuno, desayunota, ukat limpieza, limpiezata, taqi, qawqha suni diseño gráfico, kunakar jupanakax, maynakar, uka voluntario maqkatum. Khitupap, jumax jiwañ muntax, maestro, jumax, ukham voluntariokunats ukham jayta, jumax tarichurañma, kunayman, ukham lurañama sasa. Sapurupi jornala jupax ocupataskaraki. 11 horasax ukhapi jupax reunionarakiwa. Kunas reunionaxa? Jupax, ukham jupax, jupat reunionarus. Jata jupanakax testificapxañapa. Ukha 11 horasax, ukha ikir sarxañ mun, wali qaritapi ikxarakixa. Jani kunsi yatkiti, jupax ikiñakpiya lurarakixa. Ukha voluntarionaka ukhampi programa lurapxarakiyät jupanakatakixa. Janipi wal utjkarakitix, kamachxarakiñäni, ukhakipi seminaristanakaki utjaraki. Phisqa willjtat jupanakax sarnaqapxaraki. Ejercicio, thayapas jupanaka ejercicio lurapxa. Ukat hora piedasaru. Ukatsti desayunosin limpieza lurapxaraki. Kawkharis. Kuna utjki lurañanak juparux nayraqatpi jupanakasa. Seminarista Iván ukapi Cochabamba markankaskaraki. Ukanxa. Jupax kunatix utjki jupan seminarionaka uk apayanipxarakita. Ukat seminarionkaskasasti. Nanakax seminarista iskut wali, viajapxarakiyät, uka provincianak sarapxarakiyät. Kuna iglesiatix utjixa, ukarux khitapxitäna. Kuns lurapxit, nanaka albañil, albañil. Jani seminaristakit. Albañilapxarakpi. Jani seminarista. Taqi kunit yatiqapxañapa. Kuna ofertanak alikat, kunanak herramientanak apnaqañ jupanakax yatipxañaparakipi, cemento bolsanak apnaqapx. Qawqhas kunja mezclasiñapas ukanakax, kunas ukar necesitasin sas ukanak yatiqapxañasarakiwa. Na albañilatan, seminaristacha sa ayusasax. Lup'iwix sarxat siraki. Tukuyxi, yaqharakiw jira. Yaqha seminario, seminario corbatan, kun sakun, ukhamarakipi sarxapta. Seminario bíblico utjan sasa. Kunjamsa uka albañil isimpis katuqsnaxana, cambiasisin yaqha trajen corbatan. Uñt'apxtati, kamsaskwa, aman, uka camaleón siskixa, camaleón sat, uywa. Seminaristax camaleón satarakiw. Ratukipi cambiapxaraki. Janiw igualakiti. Janiw igualakiti. Ukatpi paraíso. Ukat teatro. Khitis teatro wakiyan seminarista. Cantaña seminarista. Taqi kunpi seminarista lurañapax. Jupanaka camaleón. Mayrux cantante, mayrux albañil, mayrusti. Taqi kunpi lurix. Exposiñaparakipa. Janiw mä ukham jakasmati. Mä ukham jakasmati. Janiw ukham puyriksna thakaña. Jumanaka seminario mantanipxaña. Kunatsan jumanaka mantanipxa. Kunatsan mantanipxta. Janipi ukxa armapkata. Na jichhakaman armañ puyrkti. Na kuntixtati nanapxanach ukx. Chikatax nan jakawayxapï. Mä uru khithapxitu, mä provinciaru, seminario bíblico uksaru. Ukan kuns lurapxayätxa. Jumax bañota, transportita, jumax recepción uka taqi tuqir ukham jaljtapxarakiyäta. Kunas nanakatakïnxa, vacacionjaman. Kunats vacacionapachänxa. Uka iglesiakana mistusatu, vacacionas sasa. Primero nanaka pasayapxta. Yaqha ayripi utjarakixa. Vacacionas sasa. Ukat saraskasa yaqha markaru, suma paisajenak uñatatasis. Ukatsti, manq'asti, manq'ax kunjamasi. Seminario sanimpi ukatpi iglesiax sum taqikun wakiyax, ukat nanaka manq'apx. Postresti heladorakïnpi. Por esasti, uka provinciat kamsis, kunsa uka wakiyaraki. Jach'a aychanakpi wakiyaraki. Nanaka manq'antaptas, ni phallañkam ukhamaw. Janipi phaltkiti. Apapxtpi. Ukat uka anciano, ukat dueño de restaurantepi, ukat ukaru manq'ir apapxitux. Ukat nanakasti, ukat uka anciano. 30 seminario. Cocinerarox sipï, jani 30, jankax 60 wakiyäta, animaljama manq'apxi sasi. Jupanakax tullpi wakiyapxañapax, wali ukhama qulljampi aychax wakintapxarakixa. Manq'asip montañaki. Ukat hermanak apas, kun wakachu, uwija, chanchu, chuksa, apasinkakipï manq'añataki. Waljapinirakiw. Nanakax manq'apxaraktwa. Yaqhap saraptku vacacionjamanpi nanakatakix wali kusisita. Ukatpï wakiyapxta seminario bíblico ukax. Ukat ist'apxtpï tatit pastor uksa paran predicapanak. Wali suma manq't'ata. Kunatix janir tukuyxan ukaxa, pastor jawsapxit mä uruwa. 4 horas tarde ukha jawsapxit. Nanaka manq'apta, janixay seminarios kunapxisa, animalanakachixay sasa. Ukataq manq'antawaptxa, wali hasta apenas sipkayät, janiw ni sarnaqañs puyripkayät, chachpï manq'antawapxarakta. Ukat wakiyaskasaxa, mä pastor uksapar jawsan seminaristanakar sasa. Uywasanakax karunta, taqinipi sarapxarak, pastor jawschistux taqini jalapxarakta. Na puripxaraktu. Pastorax kusitarakïn. Wali kusisitaskarakïn jupax. Kusista uka amuyasitanch amuyasixaya. Yaqhip llakitäki ukax. Amuyasirakixaya. Pastor wali kusisitarakïn. Kusisitapï laruskarakïn. Wali kusisita. Nax walpin manq'antarakta. Jumanakasun manq'apxa. Wali manq'apxsipta sas. Wali kusisitasipkarakiyäta. Nipï yaqha kusasax utjkiti. Manq'a waxt'am. Manq'a waxt'am. Wali kusisitaniwa. Walikixaya. Janiw kuna llakis utjxiti. Janti manq'a utjkiwa llakisipxiwa. Ukatpï wali suma uka jakäwixa. Ukat pastores jumanakasum manq'asipta. Wali saya sasaw sapxaraktxa. Nayax wali kusitarakïtwa. Uka seminario bíblico luraskasasti. Tatitu nar kunjams aka bendición nar churista, kunjams nar churitu, akan tupan arup qhanañchañataki, wali kusisität sasa. Ukat nanakar uñtapxitu. Uñch'ukisasti, maynit maynikama, maynitasasti. Jumanaka janipï walïpktatix. Nanaka kusisitapxta, wali kusisitapxta manq'atapxtxay sasa. Wali kusisita. Kunat kusisita. Wal manq'antapta ukata. Janiw kunas parlkiti. Pastor nanak uñtasasti, nanaka janiw walipktati. Janiw nanaka entiendiñ puyripkarakiyät, kunas nanakar miserable sapachit sas. Jupanaka uñtasas, jupax sapxarakitänwa. Jumanakar janiw kunas parlt'apkta. Iglesia pasaje churi, bus, uka auto ukan, bus, uka busaw apapxaraktam jumanakaraw. Manq'asa uchata. Sapa iglesia wakiya. Taqi kunani. Jumanaka taqi kunanipxtawa. Kamsisa, pastoraxa, jumax taq, janiw jumanakar kunas faltapktamta, isinipxtawa. Taqi kunanipxtawa. Ukatwa, jumanakaxa, jan wali yaqhipta, miserable. Jumanaka kunaptasa, miserablepta, jan walikisipktacha. Jumanaka utanipxtati, isinipxtati, taqi kunanipxtati, janit kunas faltapktam. Wali kusistasipktxay, pastorat ist'asa, janiw waliktanti. Ukan janir ist'kas wali kusistasipkt, kunasti pares. Janixa walikstixa, sas jachañ munapxayat, ukat pastorax sapxarakitänwa, jumanaka jani llakisipktat, pasajitsa, manq'atsa, ni isitsa, janiw kunats jumanaka preocupkasipktati, ukat miserablepta. Nayax kunarustix qalltkayät janiw iglesia utjkänti ni wali uñisiriw uñstän ukkhaxa. Naxa janiw khitis utjkit kut khitis nar manq'aytaspax. Ukatwa janiw manq'a utjkänti. Na ukat qillt'asiyät Tatituruma. Pasajes mayskirakiyät, yaqha jaqinakax nar uñsipxarakitän. Tatituruw nax thaqhayät. Qillt'ata ukat Tatitu nar ist'itu, jupaw churitu. Na jupar mayisa. Jupa churitu, Tatitu taqi kun churitu. Na jaqitakix wali jan waliyätwa. Na pero wali kusisitayätwa. Walja pichax, walja iglesianakarakiw utji. Wali suma autonak utilanak nar ofrecipxarakitu. Janiw na kuns necesitxarakt, ni llakisxarakt. Manq'as, taqi kuna, taqi kunas policía. Ukham narux jist'aritaksa. Na jani armañ purikti. Kunarus na wali kusisitayätxa. Kunarusatixa, pobrekayät uk. Tatituwa nar yanapitu. Kamsansa, na suma manq'atäta ukaxay, aysinïtsas, waxatxay kusisitapxixa, chuymapasti ch'usakirakiwa. Kunarsti jan walt'äwinaka puriki, janiw jupanaka kunsiyatkiti. Khitinaks naratakita. Kulir, kunats ukhamasas. Janiw jupax yatkiti kunjams luraña. Ukat llakisirakiw, janiw kunjams jupax yatkiti luraña. Ukatpï nanak uñtasa. Jumanakax físicamente jumanakax janchita wali gordo, isin sumays corbatana, taqi kunan zapato brillantes. Cristian ukhamapxarak, janiw kunas faltapkta. Pastor, ukat jupax uñtapxäna. Janchin taqi kunaniptawa. Pero chuymansti, kunatsa jan walinxa, kunats miserable uñtapxäna. Janiw jumanakax creepkiti Tatituru. Kunastix jan walt'äwi utjki, jupanakax, janiw jupanakax kunjams puyripkiti solucionan, janiw yatipkiti. Ukatpi, ukat nax amayas, ukat seminario mantaskasaxa. Kunasti mantki. Na numeroxa 55. Janipi na cárcel jaqmakit ukham edadjamat. Jilïrjama. Nan 55. 50. May, sí. Payra casada, kimsira casada. Chaw casada. Cinco, phisqa kunasa, naya. Jayna casaraktakayta. Na taqpach solterona. Na. Suxta paqallqunakaxa soltero. Ukhapa jiwaskama. Jayp'i sutixanaka tawsipta. Phisqa. Nayatwa. 11, nayatwa. Uka carcelankapkaspas ukhama art'asipxän. Wali kusaxaya. Ukat nax jilïristxa. Ukat uka nayat arkirinakax jilaxanakjamakan, sullkaxanakjam. Nax wal respetaysiman nayat, janiw respetapkitänti. Na ukat ist'astamaki. Ukat kunjams uk parlisas. Na jilïristxay. Mayatsti, pay kuti, wal kuti, wal akar imaskasa, ukhakama, kunati ukhakam purka kamachisa, pi phallarakipi. Ni nayatkayati uka jullk utjatap naya manqhana. Uka seminarionkakaskasaxta jan wali sapür nuwasisa. Khitimpis nuwasipxayata. Uka sullkanakampi. Kunkat katuntasa, mä kuchitawa, kunayman jan walinak sasipxta. Ukapi lakaxat misra, jani nuk sañ puyrkit, jupanakapi ukham nanakarux. Mansukiyatpi, humilde mansukiyat. Jupanakasti janipi respetapkänti. Uka jilïr jila, pä wawanin jupax. Uka. Ukham. Sí, jan wali, no, malcriados, no. Ukat suni juti. Casado juti. Mayniri, nayririchixay, taqpach taqit jilïrichixay. Ukham chiqaki jutan, kunkapas, janiw usutakit. Mä ukham orgulloskama, jipax jilïrichixay. Ukat waynanakawt, janipi sutipataski. Apodo thawsarakixa. Apodo thawsixa. Mä asno rebelde. Ukham orgulloskam jutixa. Kamsis sutipatxa. Asno rebelde jutam. Kunas na rebeldetxa. Ukham nuwasipxayat. Na wal kutir nuwasipxayat. Nuwasisas. Kunasa. Jupax 30 maran. Mayni 20 marani. Mayni uñch'ukisipki. Kamsapxpachas mayninakax. Kunjams jupax nakamaypacha. Janiw nar kuns nar yanapkitut. Uka, kun animalawanjam nuwasisa. Janiw yanapkiti. Ukat jakaskasasti. Kuna jan walt'äwinaka purin. Uka waynanakaru nax janipi kaskarakiyäta, ni jumanakarukiti. Janiw wali rebelderakina, jan ist'askiti. Kunti muni uk luraraki. Na ukham pensarakiyät. Nanip taqin ukhamäkarakiti. Kunawsatixa jupanakaxa yaqha part kunjamapachasa. Kunawsti siervo parli ukhaxa, mä esponjama, taqi kun jupanaka katuqarak, taqi kun waynanakächixa. Janiw sum kuns yatipkiti, jupanaka kuns trabajapxañapaxa. Law ayt'ata, akat'i, mayni manqhanka. Jupanaka jak'aru katuntaraki. Jani jupanaka ukham trabajañ puripkaspatanicha, juk'at katuntatata. Janipi fáciläkiti. Ukat jupanakati aru ist'i Tatitunxa, siervo tuqi, jupanaka esponjam. Jupanaka kunjamti palik jupa katuqapxara. Ukhamra jakapxän jupanakaxa. Jilirinakasti ist'apxi. Filtripï. Jani natakïkit sasa amuyapxaraki. Ukhamapachati. Ukhamatarakpacha. Waynanakasti, janipi ukhamäkiti. Uk amuyayrakiyät. Kunati waynanakasar, jupanaka katuqapxaraki. Nasar 15 pay katuqapxit, janich katuqapx. Janipi katuqapkit. Kut'anxa. Jupax solo katuqiw sas. Nax qhanañcharaktasinarapa, phisqanpacha katuqapxarak qhispiyasiña sas, ukhama. Ist'askasas. Nayasti. Nax predicas. Katuqapxti, jani katuqapkiti. Kunara, kuna problemapacha. Kunapachas. Kunats ukhamapacha. Ukat pasxasasti. Uñtasas Tatitur, pasruna. Na jilirpachayätxa, na phisqiriyätxay. Waynanakaw, waynanaka, jupanakantraw. Taqpachanipi iglesia puntañ munapxarakixa. Mamar puriskas sartapa, misionero, evangelista ukhamanaka. Uka listansti, nanakasti ratukiraki. Uka sullkanaksa. Uka nan sutixanipi ukankaran. Na jiliristxaya. Misioneronaka, evangelistanaka. Yaqha markanakaru khitiraki. Jupanakax casarasiw. Uka lista mistkuwax casarasiniw sas. Uka solteronakax khitipachas warmixapacha. Ukat ña khitipachas, khitis warmixan sas. Uka lista uñch'ukisasti. Pasxas yaqha marka. Mä hermananaka jutapxaraki. Nanaka amuyapxarakpi. Janipi. Uka ratukipi katuqapxaran. Kamachaskara. Uka provincianakat uka kullakanaka purisinkarak sas. Ukham amuytanancha. Khititi listanki, jupanakax, jupanakax katatipxar khitipachas. Ukat entrevista lurapxi, ukat jupanaka katuqapxaraki, ukat casarasipxaraki, ratuki casarasipxaraki. Ukat compañeron kamsis, jupanaka kusitaski seminaristanaka. Jupanaka casarasiniw sas. Ukat jiwasanaka wakiyapxta. Taq alwat, kusal, walisumpi adornapxarakta. Ukat qawqhanipxayät, 50-pchitxa. Na yanaparakiyäta, uka casamientopanaka. Jumanaka amuyapxam. Wal primero kusisit, payïristi, kimsüru, pusüru, phisqüru, walja kuti, qawqha, taqpachat akhamakiw nax wakiyayäta. Na ukat kirasxarakiyäta. maestro. Aka mantramanpi. Kuna horaskamarä nanakan, kuna horaskamakirä akhamas nas limpiaska, adornaska, jupanakan kasariñapatakistas. Ukham foto apsusipxam. Jupanakax kantapxarakipi. Ukham jupanakax yuwallsumpi kantapxaraki. Aka yatiqapxarakiyät. Kimsa taqpachanipï taqllipxaraki. Ukat 50kaspas ukham wali chuyman, taqi chuymampiraki jupanakax kantsipkaraki. Qawqha kutis, qawqha kutis. Janinak jakt'añpïkarakta. Uka kuna kasarañani iskapxañ munayät. Uñjayät kunas mistunxa. Kuna horaskamarak. Kuna horaskamarak na limpias. Kuna horaskamas na t'aqllisixa. Kuna horas na takini sas. Kuna horas na takutani. Na saparat kantaskas. Jani na munxayat. Ukat seminarionkaskas. Na lurañ purirti. Na munt ukhamarjamaspati. Wachtat utjan puta. Ukat alwat willktat. Na alaqat. Kual kunayman animal mista. Kuna horaskamas jakäkan. Jani iglesian siti. Aka infiernjama. Kuna horaskama. Kuna horaskamas jupanak uñjaxa. Jupanaka príncipe, princesa, ukham uñjayäta. Jupanaka sum kasarasipxa. Nina munkayät. Pasxasasti. Na, kunas mistuna. Mä uruwa kasarasiñ utjkana. Noviampi mantaskana. Ukat wali sumpi jupanaka panqar adornapxarakïn. Kawkharus uchapxänxa. Uka vidriot wali sum. Na mä uru jani purirxayäti aguantaña. Martillo munayäta. Na taqalpi t'unanuqawas iskapawayxañ munxarakiyäta. Ukatsti. Ukat trabajaskakiyätwa. Mä urusti. Kunan compañeroxa kantapxarakiyäta. Sarxi uka luna de miel sarxarakïna. Ukat construccionat kunaski seminarista, jani clase utjkiti jichhüru. Trabajir mantam. Uk laq'akamakïnpi. Na jilïrpacha, taqit jilïr, wali rebeldeyät. Limpio, janiw, janiw. Ukhakamakïn chuymaxa. Jay ukhur lurañ purirkayät. Ukat construccionar mantapxarakiyät. Laq'ans pulsuta. Janiw uñjkistkänti. Na ukat clavorunax taqxatayät. Taqxatayät. Kuna ukhakamakiw. Q'al jilarawayxa. Ni kunsa, ni Biblia, ni iglesia, ni pastora, ni khitits munkarakiyät yatiña. Na iskapxañ munayät. Kuna, jani nat sarnaqañ purirkayät. Jani sarnaqañ purirkayäti. Ukat discapacidadjamarakiyät. Jani na kun lurañ purirkarakiyät. Walpin usutarakiyät, wal jachañ munarakiyät. Na ukat p'inqasirakiyätpi. Kunjamarakispas. Janixay walïkstix miserablemente jaktsas. Ukhamara, qawqhamaras ukankta. Ukat nan compañerox apaskarakit. Grado makhataskas. Ukatsti. Khititix casaraska luna de miel kutt'asinka. Kunjamas. Lakapa ukhakama. wali kusisita purisinkar. Ukhama mantasinkarakini. Jupanakax saraqasipkän. Jupanakax pastoral armtru. No, uñkatayäta. Jani nax parlañ munkayät kunsa. Jupanaka angelan. Na jupanakata, nax diablo. Taq wali coleratapinirakiyäta. Chuymaxan ukhaman. Colerasiñakipi utjan. Kuns t'untapiñ munaskakirakiyät, uka iskapxañ munayät. Jani kuns munkarakt luraña. Ni iglesiat yatiñ munkarakt. Jupanaka saraqan, na ukat makatxarakiyät. Ukat compañeroxa. Jaytinax. Claupis, juma jiwataw, juma jiwataw. Na, ja, jiwacha. Nipini waliktas. Ukax nakhantayañaw sas, jumax jiwataw sas. Kunjams nakhantayisna, jumax suyt'am. Kuns apanin jupaxa. Fósforo apanina, fósforo apanirakina. Uka fósforpi, paqtayn. Ukat, kawkhanti, uka clavo, ukar, kunas churraskama thusan. Aychatpi thusaskarakina. K'ampan walinpi. Janipini kuns yatiñ munkayati. Uka, como Andrés, como walikiskiw. Jani ukatat, jumakirasim, jumax descansaskam sas. Ukat descansaskarakiyät. Ukat, sí, Isaías. Isaías libron qillqata jalja. Jalja. 40. 40. 41, jalja t'aqa 14. Katupxtati, jumanak liyt'apxasmati. Kamsisa, Tatitusti sarakiwa, Israel Jacob marka, jismawa, pisi ch'amaskarakima, jan axsaramti nayawa yanapaskama, naya Israel qullan Diosapa, naya qhispiyapxama. Nayasti kiraskasas, na janipi seminaristastxay, nanaka liyipxañaxan Biblia, mochilaxat Bibliaps. Ukat ukpi liyt'añaxan, ukat aka qillqatapinarux mistusinkarakitän, ukat t'aqa 14. Jan asxaramti, juma laq'u, Jacob, janipi Jacob. Sutix Andrés satarakiw. Juma laq'u Andrés jan axsaramti. Kunat sutixa ukanki? Na, uka laq'jamapi. Uka coreano, uka laq'u sataraki. Na mawayayätpi lumbres. Na ukhanak laq'unak katuskarakiyätpi. Kamachayät. Sutjisa. Ukat, may limthaptana. Takxataraktan. Kunjam takxatan. Takxatan. Ukhamaxaya. Ni mayakiki. Wal kutixay. Ay, ni walikit sistanxaya. Axtastanxaya. Ukhapi. Na wal kutipi. Bibliat. Ukhapi liyt'askira. Jani na amuykarakiyäti. Janina amuykayäti nayaxa laq'u. Uka laq'jamayäna. Jani khitis munkituti. Chuymaxan colerañakipi utjarakïna. Janiw kunas utjkiti. Ukham na liyiska, kamjams liyt'ayätxa. Jan, axsaramti laq'u Andrés sata. Nayawa juman arxatirimäta. Nayaw qullan Diosamäta sasa. Na aka liyt'asasa, nayrasti Tatitun arupa. Nakri, uka nan sarnaqäwaxa kipkakirakïnpi, uka laq'upi na parlaskituxa. Na ukha iyawsayäta. Uka laq'u. Ukamps na uka kusankat, uka laq'u katusa kun lurtanxa. Susktan, ni susi, taqxatan, limxatan, ukampi kayumtaki puchtan. Wali uka axtasiñjamaw sas. Ukat naya amuyasiskarakiyät. Uñtasasti, nayjama, nay kipkaki. Janiw na willaraskasa, janiw na kunapini jan nan utjxänti. Jumanaka laq'upjamax, suma amuyasipxasmati. Khitis waljan thuskatawaptam. Jumanakax sartasipkasmati. Ni ukhamapkasmatixa. Naya ukampi amuyasirakiyätxa. Kamsis, a ver, 15 ullarapxañäni, 1 2 3. Nayax jumarux trigo yawt'apiñar uchat tukuyaskäma. Machaqa ukhamaraki suma ari lakanakani, muntinakan yawthapita laqarurakiwa tukuyarakima, jisk'a jichhüru tukuyarakïta. Kamsis akanxa. Kamsis, nayaw jumar uchaksma. Uka yawthapir uchiri, jumanaka uka laq'u ukham uñjaptati. Janiw uñjaptati. Nayax kipkaki, kipkakichiyätxay. Tatitun arup uñxatasasti. Uka laq'ux lakaniw sipi, Tatitu churan. Kuns ukat luranixa? Kuns lurani? Q'alpi atanukunirakinix. Uka laq'uskasasti. Taqi kunar churitan. Ukham, ukham manq'araskarakiyät. Uka narux ukhamax, narux sitaniw sas, amén, hermanos. Kunas utjixa. Janiw nan walikiti. Tatitu nar usaskarakitani. Uka jan laq'u jan wali. Uka Tatitux lakchuraskasax kuns lurani. Ukham uk katuqasawa, ukat pasaskan ukhat. Naku si iglesiankaskakiyät. Jani, nax iskapkarakiyät, ukankaskakiyät, yuspagar Tatitur. Uka pastor, uka purisinkarakïn, uka kanan iglesiar, uka pastor, uka aka seminarionkirin. Mä seminaristanakut. Yaqhipanak mijo, seminaristanaka contagiapxarak jupanaka. Nanakasti, jiwasax ajllirañäniwa, yaqhip jan sirvirinaka. Alisnukuñäniw sasa jupanakax sapxarakïna. Kamach na, jani ist'karakiyät uka. Ukat jiwasasti ajlliñäniwa. Jupax malitampsa alisnukxañäwa sasa. Naniw. Manchin sutixan manta. Nawal, maraxay ukankchi. Nawal aguantaskarakiyäta. Mayat may arsun. Nan sutixa ukankaskarakïnpi. Ay, kamacharakis. Na, como chuyma aguantaskari. Sutixa ukankarakïn. Khitikira ukar uchpacha. Khitis ukar uchpacha. Uka pastoranakapi. Jupanakaw, pastoranakaw uk ajllirapxarakïn. Jupanakax. Ukat cuarto mantasasa. Kunatakis mantapxayätxa. Kunatakis mantaptxa. Uka maletanak apthapiñataki. Nanakax taqini apthapxapxarakiyäta. Kunax sayt'i. Janiw na mistuniwa. Na ukwa mara. Jupa na ukwa marakankta ukat. Narka sarañapa ukat nar alisnak kutpaxsas. Ukwa mara nakan awantxsas. Kawkhan na casarse. Awkixtxay. Janiw uka iglesia walikiti. Nar casaritpan ukat alisnak kutpasas. Ukataq awantna uka tiempo. Ukat. Ukat kuns lurasipkana. Isipanak. Taqi kuna apthapisxapxarakïna. Jupanakam sasipka. Juma, ukat tiempo as katuqaptax. Jumanaka malcriado, ukhamakipxta. Jumanaka sal arunt'sipxi. Misum. Posible, pisunkana. Kusinsa, ukat makatawapxayäta. Na, janipi walikarakiyäta. Pastor. Ya, pastortix saramsan ukax janiw kuna esperanza utjxit sas, como jiwañaki janiw sasaw sasipkayät, ukat tunkanpacha makatawapxarakta. Ukat makasan, ukat jupanaka pastor uñarup. Kunats jumanaka utapta? Sapa mayni parli. Jani na estudiañ munta sas. Mä estudiañ munta. Mä saram estudiaskaki. Jani na igual puyrkt sas. Wala anchhitu. Na wal disfruta, na trabajañ munta. Walikiwa, saraskakim trabajiri. Sapa mayni uka. Nar uñkis. Juma kunats akar utta. Na jachañ muna. Pastora nara alisnukuñ munaskit sas. Pastora na jupanakax ajllarasin, yaq seminariosin ukaru contagiaptax alisnukuñ munan. Ninax mistuñ mun. Ninax. Jani Tomás. Nani kawkharus saranaxa. Janiw kawkharus sarañax utjkiti. Nan kuna sintiña na casarasiñaxan. Na casarasiñ munayäta. Jani na anqar mistus casarasiñ puyrkät sas amuyarakiyäta. Jani uka pastoranakaxay tantachaschi, jupanaka alisnukuñ munapxitu. Jani tuwa mistuñ munkta. Jani na mistuñ munkta. Ukhamakirakimaya. Ukat chaka makankaskarakta. Quedasiskaki. Na kusisitaskarakiyäta. Jupanaka mistuwayxan. Ukat clase sarax. Taqiniña. Bueno, san mistu. Pxta. Pastorasit narkirasim sas. Pastorasit narkiras. Ukat chakam nax kirasiskarakt. Amén. Ukat pasxan. Ukat. Tatitunar. Mä entrevista tukiskarakit. Esposaxamp ukat casarasiskarakit. Na, jumanaka sipkarakiyät, mä kunamtina casarasirakiyät, ukham jani nax casarasiñ puyrkayät, Tatitu naru uk churarakit, serio tuqi. Ukat casarasxasasti. Ukat misión aksaru khitanita. Maynir qallta primer horas, pues, ukaw puriniskarakiyät aka Bolivia markaru. Saram, sasa. Ukat amtasirakiyät. Na, jil juk'ampi lachin, jay. Jan walt'äwi, nar alisnukuñ munapxitan. Walja kuti nar alisnukupxitan. Makatasipki, nanakax jachapxaraki. Nanaka yatiqañ munapxta. sas. Mä yatiqañ munta, yatiqam. Ukat sarakïna. Mä carta. Mä carta. Jumanaka chuymamp qillqapxam. Kunatskirasiñ muni. Uka nanaka taqinipï lurasipkarakiyät. Nä wal taqi kun munayät. Ni kunskanta, ni kunskanta. Jupanaka phuqpi escribiskana. Kimsa línea ukhaki utjarakïna. Ukat mantayätna. Ukat nakiraskaraki. Wasta, wasta utjarakïna. Ukatpï cuartopis kamsarasipkarakiyäta. Ukatpï pasasipkarakiyäta. Ukat casarasiskarakiyäta. Uka pastor jupax sarakitäna. Na, mä casarataxta ukat mas. Ukas, kunatix carta qillqapxi. Taqpach liyini. Uka Andrés. Uka Pachurito. Wama. Nina. Kunas lurayatnaxa. Nax kun asxartwa. Na kuns jani puyrakti. Ukat narkitasipkata naksar. Nasarañaxaw. Aliviar. Mä parlawañ munsayätwa. Umar aruntawañ munta. Naw mä discipulomät sasa. Na asxarayät. Wal asxarayät. Kunas luranakayana. Jamatistañ munasma. Mä aruk saysawayita. Janiw mar kunsiskirismati. Naw mar aruntawañ munasma, pastor. Na asxarayätwa. Pus kuti parlaxayarakta. Aruntam phisqa willjta jumax jutam sasa. Janiw na tiemponïkta sasa. Jupax capacitación luraskarakïn uka casa de retiro uksana. Ukat na esposaxan parlaskarakiyät. Casi ukat pusi horas uka puripxarakiyät. Pä desayunasipkarakit jupampi, pastorampi. Naw wal asxarak khatatirakiyät. Ukat pastora saskarakïna. Na mä arumat apawañ munta. Janiw na jupar sañ puyriksmati kunjamranakayanakasti. Mä jakham kayana. Tatitun chuymapampi. Mä Tatitumpi fracasam Tatitumpi sasa. Ukat anutaniwapxi nanakax Boliviar puris sasti. Jumax Tatitun chuymapamp lurap. Jumax fracasatat Jesusampi, Jesusampi jani problema utjkiti. Ukat Boliviar presinkayäta. Ukat purinsa kunan walt'äwinaka utjarakïn. Kunjamsa nawsirista. Naxa asxararakiyät jawsaña. Mä litri. Nar kamsitansa. Siervo, Tatitun siervopaxa. Tatitun arupamp saram. Janiw utjkiti. Mä jiwirjama. Ukamaki utji. Nax kuntix parlkayätxa. Kunjämi Tatitun arupa ukham kamsitan nan Tatitun siervopaxa. Kipka. Uka hermanosti jakaskaraki jichhakama, jichhasti wali lunqhuxaraki. Juk'ampi, kurtuxipi. Jupax sanasiwayxaraki. Janina. Jani. Na jani ukham, jani uk pinskayäti. Na kunas chuymaxankänxa. Kunas ukhamar iglesiankpachat, na casarasiñak munayät, ukat sarxañ munayät. Tatitur yuspagarat ukat, ukataq mara ukankta. Tatitun siervop jak'ana. Jan walipi jaq'ayätpi. Nax alisnukut ukhamaranak wal kutipirakipi. Jan ist'kayäti. Janiw ist'irikna. Siervotx iglesiana. Ukhamara. Kunas Tatitun aru chuymax pampacharaki, na kunjams Tatitun arup trabajo munayäta. Uka ch'arma jiwasasti. Pay Reyes, pay qillqatana. Jalja 6. T'aqa 1-t 7-kamaxaya. Ullart'an jiwasaxa. Uka wawapanaka, profetanakan, jupanakax sapxänu. Wawapanakaxa, uka Eliseo, uka Tatitun ajllitan siervo, kunas jupa chuymapankanxa, Tatitun arupa. Uka profetanaka, wawapanakaxa, uka Eliseomp juntükana, janiw ukan paltkanti. Ni kunas paltkanti. Jupanakax jakaska, sapüru, jiwasan, jakawisan, uka profetanak Juan Eliseomp juntükan ukaxa, janiw kunas paltkanti, janiw kunas. Jupanakax jiltxapxarakïn. Uka, jupanaka, uka jakapkän uka jukch'akïxarakïn. Jupanaka mejorañ munapxarakïn. Jupanakasti yaqha ujar trasladañ munapxixa. Sumaxanaya. Uka hermanonakax kunas munapxi. Janiw nayra manq'a utjkänti. Janiw qullqis utjkarakïnti. Janipï kunas walikänti. Wali nuwasiñaki utjäna. Kunasatixa. Taqi kunasa. Walikïxi. Taqi kuna wali wakisxi suma. Kunawsatixa iglesiampïtan. Uka iglesiajama wali taqi kuna mejorix. Ukat jisk'akipkir. Wali jach'aki ukar sar ukhamaxaya. Kamsis. Khithapxitay Jordán jawiraru, ukatxa sapxa mayni nanakax mä jach'a lawakama aptanipxä. Ukat jupax san sarapxam sasa. Ukat profetan wawanakasti sarañ munapxiw. Jach'pach lugararu. Ukat trabajiskani. Ist'askasasti saram. Kunas uka profetan wawanaka, uka Eliseo jiskt'asipkäna, kunas siskipxi, janiw kunas paltkiti. Jupanakax jiltapchinxaya. Uka profetan jupanak jiskt'apxan. Eliezer jiskt'asi. Eliezer, narak sarañ munapxt khayjaru. Jupanak sapxarakïna, akham akham lurañ munapxt sas. Ist'asasti, kamsans jupaxa. Walikiwa, saram, sasan. Uka profetanaka, jupanaka kuns lurapxi. Kuns lurapxi. Jupanaka wakayapxi. Taqi kunas trasladañataki wakayapxi. Jupana. Yaqha sarañ mun. Jupana kunsana. Kuns amuyana. Kunti nar churkita. Jiwasax jan jiwasankiti. Jiwasanaka yattanwa. Kuns yattanxa. Jiwasanakax wawan profetan wawanakapstanxaya. Jan jiwasankiti. Jupanaka amuyasipxarakïnwa. Akanakas, aka bultonaka, janiw kuna, aka taq bultonirakitsa. Aka maquinati kunam saltan. Mayat mayakama. Janiw nankiti. Khitinkis. Tatitunki. Tatitu. Jiwasax aysarañ munayät. Jach'a lugarar. Jiwasak sarañat. Sumt lurani, waliki sumaniti, janiw ukhamäkaniti. Kimsiri qillqatan, kimsiri. Taqini liyt'apxañäni. Jupanakatxa maynïri sano achikt'asimawa manakam chikay sarayasipxita sasa, Eliseosti ukat sanwa, ukhamax walikiwa, jumanakam chikaw sarä sasa. Jupax wastat sarakïna. Eliseo, jumax sarayasipxitay, ukanak wakiyaskasaxa. Janiw nanakankiti. Jumankiwa. Jumankiwa. Jumati nanakampi sikäta. Wali jumankixay. Jumaw yanapapxista. Amén. Mar achikt'asipxsmawa. Kunams jupanaka achikt'asi. Kunams jupanaka achikt'asi. Eliseo sarañäni, janiwa, ukham sarka, ukham kirasim, ukhamati. Kamsans jupax ruwt'an. Jupax jan munkisa. Amp sum sart'ayasipxitaya, sart'ayasipxitaya, ampi, suma, jumat uka iglesia Tatitut, y compañapxitay, juntuk sarañäni. Ukat ruwas, jupax jani rechazasiñ pirkan. Ukat juntupi sarapxarakïna, juntuki. Yaqha uka lugarar purisa kunansa. Jan hacha utjit ukat mayt'ana. Ukat maynïri. Uka hachampi mayt'atäkan uka jawir taypinxa. Ukpi uka quxpi jupax khuchuskarakïna. Uka misara uka jawir puntar uka, kunastix khuchuqän ukaxa, uka jalaqtaniwa, pä amuyasïnwa. Ukham kun luränxa. Ukaru wastatwa. Kunjams uka profetan wawa luran. Wali kusisita. Ukham santi, ukapi jalaqtarakïna. Hacha jalaqtawayäna. Kawkharus jalaqtanxa, uka jawiraru jalantäna. Kunats kamachisi. Phisqirin kamsisa. Maya, paya, kimsa. Ukampis kunapachati maynix mä quqa khucht'askäna ukkhaxa, hachapawa jumar jalantawayi, ukatxa jach'atwa art'äna. Ay, yatichiri, uka hachax mayt'akiwa sasa. Ayt'atakiwa sasa. Kamsänsa jupax. Kuna jalaqtan jupax kamsänsa. Jach'anxaya. Ukakipi utjänxa. Jach'achaxa. Taqi kunani. Taqi kunani. Taqi kunani jupa ukhana. Wali jach'a. Kunasti jalaqtacha kamachisa. Jachixaya. Jachiwa. Uka jachasti janinakiti. Ukampax llakisirakïna. Kurumanak, hermanonak. Na ukhamarakiwa. Walja maranaka, nina uka profetan wawapanakam munakayati. Jani sirviri, jani finikis, jani kuntakis. Na contrariañataki jani sirkayati. Juma tropiezon muntati. Janit juma munta. Jani na munkarakiyati. Tropiezo. Waljaya. Faltaski. Para khitis jupanak ladonkana. Uka Eliseo jupanakampis Tatitun siervopa, Tatitun chuymapan, ukhankañapan. Kuna problemas utji. Uparu jak'achasipxana. Ukaru jalante, kuns lura. Taqi kunani iskchixay. Wajachiwa, pax preocupasiwa. Janiw kunjams jupax solucionan puyrkarakiti. Utjchi walja juk'a. Na wawan profetapat sas. Janiw kunakti. Nax necesitwa. Tatitun siervo. Uka Eliseo ukar. Uka Eliseompis kasasti. Wawapanaka uka profetanxa. Taqi kunapi pan Mati qillqat liyararakiñäni. Jesusasti walja jaqinaka uñjasinxa, mä qulluru makatasinwa qunt'asina, ukatsti discipulonakax jupan ukaruwa jutapxarakïna. Jaqinaka ist'añ munapxänpi Tatitut, katuqañ munapxän bendición. Uka monten Tatit Jesusax qunusiskäna. Uka jaqinaka mä jayna chankapxarakïna. Pax uñatatarakïna. Pax ukat parlaskarakïnpi bienaventuranzat. Jupanaka ist'añ munasipkäna. Kuns mana munapxänxa. Kunjam nax Tatitut bendición katuqañ munapxirist. Jesusasti akham sänwa yatichäna. Kimsirinkam sisa. Taqiniw liyt'añän 1, 2, 3. Kusisiñanipxtawa khitinakatixa ajay tuq Kusisitapxtawa khitinakatixa pobrepxi. Mä bienaventurado muntati, mä qullanañ munta. Mä kunjämax munta. Kusisiñanipxañ munta. Sixaya qamirinaka. Kusisiñanipxtawa khitinakatix pobrepxi ukanaka. Jani kunas utjiti. Yaqhipanakaw wal may amuy wali qamiriya ukat kusisitaka sapxiwa. Anchin taqi kunayman jupanakax bienaventuradopaspati, jani ukanakax juk'amp ch'usakipxiwa. Khititix pobreki, ukat Tatitusanu, uka monte tuqina, taqiku, kuns munapxi, kusisiña. Kusisiñanipxiwa khitinakatix ajay tuqi aynacht'at amuyasipxi ukanakax. Satanasapiñkaña arkatan. Na instrumentoskarakiyät Satanasa. Jani na pobreñ munkayät. Jani menospreciatañ munkayät. Mä urusti. Kunarsati na pobreyät ukapi katuqaskarakiyät. Jan Tatitumpixa, jan iglesiampi ni kun lurañ. Jumanakan aka wamin, jakañamansti, jani kun lurañ puyrkti. Kusisiñanipxiwa khitinakatix. Tatituxa jupanakampis. Jupanakampini. Khitis jan walt'äwinak solución. Tatitu. Tatituwa. Ukapi kusisiñanipxi. Ukhamaya. Pusirinkam sisa. Kusisiñanipxiwa jachirinaka. Jupanakasti Diosawa chuymachapxi. Jachapxtaxaya. Tatitusti jiwasampiski. Iglesia tuqi. Nakan uñjayätwa. Suma q'aytu, y wali kusisitätwa sasa. Janipi yanapkiti. Jani iglesia necesitkiti, ni siervos necesitkarakiti. Wali ayankarakipï. Ukhampi Satanás engañarakixa. Jichhürkam sisa, Eliseona, profetan wawanakasti, ukhamaraki nax jakaskayäta. Nayrakitis, wal colerasirïtna. Jani na ukyat bendición fracasayäta. Na jan wali amuyasiyäta. Jani na amuykayäta, Tatitu bendiciñ munintan. Na pobretu, jani kunanïktsa. Khitis yanapkituti. Jani khitis nan reconozkituti. Wali colerata sarnaqta. Janiwa chuymaxa kunas utjkiti. Ukhama. Tatituwa jiwasampiña munaraki. Taqikun jupapi resolveskarakiti. Chay jiwasa oraskaraktan Tatituru. Jiwasa sarxañ munaraktanwa. 12 uru junio tuqi abogadonakampi firmani contrato. Faltaskipi. Faltaskarakipi. Tatituru mayiskarakta. Akhama. Uka achachikalar tuqaskas. Jiwasa aumentaskañan ukha. Juk'amp sumanakapi utjarakini. Nayraqata. Igualakinipi kuna situación. Janiw kun lurañch puyrkarakini. Uka profeta wawanakama. Ukatpi necesitan Tatituru Elías siervo guía necesitaraktan. Jiwasan sarañasataki Tatitun, Tatitur uñtasa, Tatitu taqikun ukyani. Amén, hermanos. Jani jiwasa puyrktanti uka cubriña. Jani jiwasa puyrktanti. Tatituru. Ucharmas orañani. Predictokis kimsanit kimsankama oración lurañäni. Anuncio, ofrenda decidida, jiwasanaka grupo de tesoreropawa.